Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Mandum pujoe tapuwoe keu sidroe Po Allah Subhanahu wa Taala. Meunan cit seulaweuet dan saleuem saban-saban geutanyoe sanjong sajikan keu Baginda Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lôn nakeuh Hanif Aceh atawa nyang mangat ureuëng kheun Teungku Hanif, tapi lôn kon Teungku. Karena nan Facebook lôn awai Hanif Aceh. Jinoe nan Facebook Muhammad Hanafiah. Jadi jeuet neukalon peue mantong na tapiôh inan, na nyang beuntuk peujuangan dan na cit kadang-kadang hai pribadi. Tapi na kaitan mandum nyan keu peujuangan. Nyang peureulée lôn peugah lam video nyoe, nyoe geutanyoe karab troh watée aksi. Mungken saban-saban ka rakan-rakan teupeu, nakeuh bak 26 Maret. 26 Maret nyan geutanyoe meusejarah that ngon Belanda. Arti jih, Belanda jipeunyata prang ateueh bumoe Aceh bak 26 Maret 1873. Jadi, uroe nyoe ka tacok sikeue, hai kon mulai uroe nyoe, tapi na peuet-peuet thon ka u likot, ka mulai tapeugét saboh agenda thon. Nakeuh tiep-tiep 26 Maret tanyoe tapeugét aksi nyang tatuju phon that nakeuh bak keu duta Belanda atawa parlemen Belanda, teugantung pat tademo. Jadi, yue cabot maklumat prang. Di sampéng nyan, dikarena tajak jiôh u saboh-saboh teumpat nyan nyang le habéh péng, jadi tacuba cit tapeugét aksi bak teumpat laén, bak watée nyang saban. Sebagai contoh, kanto UN nyan meuhubong dalam saboh-saboh prang nyan na peulanggaran HAM. Jadi, tajak cit keunan. Kadang pih na cit tajak bak keudutaan, peue kheun, Indonesia. Jadi bak kali nyoe, insya Allah bak tanggal 26 Maret 2021 nyoe, nyoe tanyoe tademo dua boh teumpat insya Allah, saboh dikeue keudutaan Belanda dan dikeue kanto UN. Ya, nyan dua boh misi, dua boh teumpat dan dua boh hai nyang tatuntut. Di sampéng nyan, tanyoe tiep sabe nyan kon seukeudar aksi demo mantong tapeugét. Watée na aksi demo nyan, teuntée tanyoe na surat nyang resmi daripada Aceh Sumatra National Liberation Front. Ya, watée nyang ka lheueh nyan tademo di Copenhagen, pusat kota Denmark, nyan tanyoe tapasoe surat lam kotak pos. Beuhubong watée nyan rhot bak uroe pri, itôb kanto. Ya, jadi, kali nyoe keubeutulan rhot bak uroe Jumat. Jadi tanyoe na cit tapeugét, peue kheun, saboh email, talakée idin, talakée watée ngon awaknyan untuk seurah terima surat. Arti jih tajok langsong surat dan mungkin meusitem nyan jeuet ta-interview awaknyan bacut dalam hai peue nyang tapeugét aksi nyan. Jadi, nyang keu nyan info daripada lôn bacut. Harapan geutanyoe keu mandum bansa Aceh, pat mantong droeneuh tinggai di ateueh rhueng donya, di nanggroe peue mantong droeneuh duek. Aksi-aksi beusejarah nyoe, thon-thon watée-watée nyang beusejarah nyoe, nyoe bék tuwoe. Neupeugét aksi seuubeut peue mantong. Apabila droeneuh meusapat ngon kamoe, toe ngon teumpat kamoe, contoh Denmark, nyan jeuet meusapat ngon geutanyoe, nyang ka lheueh tapeugét idin atawa ka talakée idin dan ka tapeusiap bahan-bahan untuk tajak peugét aksi nyan. Nyoe nakeuh lôn keuneuk peuleumah atawa lôn keuneuk cek barang-barang nyang harôh taba. Nyang phon, ka teuntée tanyoe tiep-tiep tapeugét acara, nyoe harôh na paleng kureueng siôn bendera, paleng kureueng. Nyang lagée paleng kureueng nyan beuna siôn bendera. Nyang paleng kureueng. Jadi, nyoe keuneuk cek bahan mandum. Jeuet saban takalon. Nyang phon bendera, nyang harôh na, nyoe identitas geutanyoe. Jadi, meuhana bendera nyoe susah. Jadi, daripada aksi pike, aksi peue, soe, dari elementer. Jadi bendera leubeh penting. Nyang keudua, jeuet tapeugah cit beuntuk lagée karton. Nyoe lagèe karton. Nyoe jeuet tapeugah peue mantong taneuk tuléh geutanyoe lam aksi nyan, peue mantong tuntutan tanyoe. Jadi nyoe barang-barang nyang pernah tapeugah sigoe, ya. Nyoe lagèe nyoe. Jadi, bang takalon, ya. Nyoe ata tapeugét peukara tuntutan peulanggaran HAM atawa peumbantaian Idi Cut Arakundo. Nampak jih takalon, 22 thon Idi Cut Aceh. Jadi nyoe hana mungkin taba. Jadi nyoe blah nyoe na peusi tapeugét, please, Aceh, please, with justice, goodbye, more Helsinki. Aceh has every right to be Indonesian independent. Jadi nyoe peukara mo. Nyoe peukara mo, peukara mo Helsinki berarti di geutanyoe peureulèe merdeka. Kon peureulèe mo. Jadi saboh aksi tanyoe pernah tapeugét penolakan mo Helsinki. Dan nyoe hana mungkin taba, jadi barang tacik nyang menyangkut ngon HAM nyang peugét. Nyoe lagèe nyoe, kami rakyat Aceh menolak HUT RI di bumi Aceh. Nyoe lagèe nyoe tulisan, nyoe cocok jih tapakè aksi meusinan tapeugah, meusinan jih contoh karena pemilu atawa bak 17 Agustus, nyoe jeuet tapeugah aksi nyoe. Jeuet taba tulisan lagèe nyoe. Jadi nyoe hana cocok cit untuk taba bak 26 Maret. Nyan lagèe nyoe. Nah, nadi, nadi mandum. Ya. Mungkin kita mandum deh, supaya mudah takalon. Ya. Wujudkan impian rakyat Aceh. Menentukan nasib sendiri. Indonesia negara gagal di Aceh. Free Aceh. Nyoe lagèe nyoe, nyoe dum ho tamong, dum ho jih taba. Teuleubeh-leubeh nyang meukaét ngon tanggai aksi nyang tapeugét. Tapi nyoe jih taba. Karena arti jih, wujudkan impian rakyat Aceh, menentukan hak sendiri, ya, atawa nasib sendiri. Indonesia negara gagal di Aceh, free Aceh. Nyoe jih taba, nyoe umum, nyoe dum ho hidup lam peukara aksi tapeugét. Berarti rakyat Aceh nyoe peureulèe peuteuntèe hak droe saboh-saboh bansa. Nah, jadi nyoe jih taba untuk aksi 26. Tapi jih na leubeh meukaét lom lam peukara aksi 26 nyoe. Jadi nyoe kita dulu, nyoe nyoe hana meukaét. Nyoe hana meukaét. Óh lheueh nyan, Bajèe Aceh nyan apa? Di dalam, ha? Nyan. Nyoe bendera, lagèe bunoe tapeugah. Nyoe nakeuh bendera Denmark. Ya, bendera Denmark. Nyoe bendera Denmark, karena tanyoe tinggai bak saboh nanggroe Denmark, jadi taba bendera Denmark. Bendera, lagèe lôn peugah bunoe, penting tapeugah lam saboh-saboh aksi. Nyoe jih taba. Óh lheueh nyan, bendera Aceh lom. Jadi bendera buleue jih taba. Nyang gèt. Paleng kureueng siôn, lôn peugah bunoe. Nah, bendera Aceh. Nah. Nyoe jeuet taba. Kita cik balik dulu barang. Nah, nyoe bendera Maluku. Nah. Nyoe bendera Maluku. Pakon taba bendera Maluku? Karena geutanyoe ngon Maluku nyoe na surat kerja sama untuk lawan musoh Indonesia. Nah, jadi awaknyan peue mantong peugah aksi, diba bendera tanyoe dan tanyoe pih lagèe nyan. Arti jih saling sokong menyokong, support menyupport, nah. Nah, saling bantu-membantu. Bendera Maluku. Nyoe bendera Papua. Ya. Nyoe lagèe haba bunoe cit, karena ASNLF atawa Aceh Merdeka nyang teungoh tapeujak uroe nyoe, na kerja sama antara ASNLF atawa Aceh, Maluku dan Papua. Jadi nyoe harus taba cit bak aksi 26 nyang insya Allah akan tapeugöt atawa akan tajak u Copenhagen. Copenhagen nyan pusat kota Denmark. Jiôh jih dari lôn leubeh kureueng 5 jeuem jak ngon moto, nyan jalan 130. Jadi, meunyoe tajak mulek, trép lom. Nyan lagèe nyoe. Ya, bendera-bendera ubit lagèe nyoe. Nyoe göt cit. Nyoe tajok bak aneuk miet. Ha? Ha. Jimat lé aneuk miet, pot-pot, göt. Ha. Jadi, spidol, spidol penting. Nyoe untuk tatuléh peue mantong nyang tanyoe keuneuk tuléh ateueh karton. Ha. Oleh nyan, spanduk. Nyoe spanduk peue nyoe? Aci Yusuf mak juga? Mak, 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 mak. Adik mak, aci mak. Kita lihat, boleh kot dong. Kot dong. Tarik, boleh lah, boleh lah. Okey. Ayah lom berapa? Buat, buat, buat. Bring Indonesia to this International Court for this, for the criminal in Aceh. Ha. Nyoe spanduk nyoe. Lôn kan, dia betul. Ha. Nyoe spanduk nyoe, nyoe cocok nyoe, nyoe ikeue kantô UN. Paleng kureueng, atawa dikeue kantô Mahkamah Internasional. Nyan hana i Copenhagen, hana i Denmark, nyan na di Belanda, di Den Haag. Dan ata nyang pernah tapeugah, nyoe cocok nyoe untuk taba u ikeue kantô UN. Nyoe peureulèe, nyoe harus na. Ayah, ha, play. Dari lôn laén, cok tu. Nyan saya cok nyan, oh, nyan. Nyan, oleh nyan. Taba. Jadi, keuneuk lé that bahan. Ya, jadi, payah tacék mandum toh nyang harus taba. Tapi mat nyoe, nè. Ya, lo, nan pakai masih. Mat. Berarti lah ni, nama. Kita ni. Nah, boleh, boleh dah. Tarik. Boleh dah, boleh. Boleh, boleh. Ha. Boleh lam, boleh lam. Boleh. Nyan. Hotline. What are you responsibility towards Aceh Declaration Holland about get you declaration of Wales against Aceh. Nah, nyoe spanduk nyoe, nyoe khusus nyoe ngon Belanda, atawa ikeue kedutaan Belanda, atawa ikeue kantor parlemen Belanda. Nah, nyoe peureulèe nyoe, karena tademo nyoe menyangkut peukara 26 Maret. Nah, jadi alhamdulillah, nyoe na, nyang paling penting. Nyan. Bendera lom, ya. Ha? Bendera beusilele mungkin. Ha. Nyan bendera rayeuk gampang, oh. Ha. Nah. Nah, ôn. Nah, bendera ubeut. Nah, bendera peuôn. Nyoe cit mat, ane. Nyoe udah. Tarik ke dalam. Lom, lom. Tarik lom. Independence is the only solution for Aceh. Ya. Nyoe jeuet taba, nyoe teuma awai tamong, nyoe umum that spanduk nyoe. Arti jih, hana solusi laén selain merdeka terhadap Aceh. Nyoe dum ho tamong. Tademo ikeue kantor UN atawa Mahkamah Internasional atawa ikeue kedutaan Indonesia atawa ikeue kedutaan Belanda, nyoe dum ho, nyoe umum that. Arti jih, solusi untuk Aceh na keuh merdeka. Kon ngon nyoe, kon ngon jih, na hana laén, na keuh merdeka. Jadi umum nyoe jeuet ba. Nyoe itamong tulisan. Ya. Selanjutnya. Nyoe lam bahasa Den. Lam bahasa Denmark. Hah? Lam bahasa Denmark. Nah. Punya. Mat. Mat, mat, nah, mat. Oke, ikut lam, ikut lam. Baik, betul. Ha, ci baca, Yusuf. Wij Aceh wil gerne weer et selvstændigt land. Jadi nyoe umum si nyoe. Nyoe leubeh kureueng lagèe lam bahasa Inggréh bunoe. Berarti solusi untuk Aceh na keuh merdeka. Jadi nyoe, geutanyoe, we nyan geutanyoe, geutanyoe Aceh wil ék, geutanyoe Aceh ék nanggroe tanyoe merdeka. Ya, merdeka nanggroe, nanggroe merdeka. Jadi bahasa Den nyoe, bahasa Denmark nyoe, cara hidup tulisan jih agak laén. Tapi lam arti jih, geutanyoe Aceh nyoe peureulèe merdeka. Ha, jadi nyoe cocok lagèe jih bunoe, jih taba. Pakon nyoe taba tulisan nyoe, karena nyoe tapeugah di Denmark. Ha, jadi awak Denmark inoe, atawa nanggroe-nanggroe di Eropa inoe cukup galak awaknyan tateumuléh atawa tamarit atawa tapeugah aksi nyoe dalam bahasa droe. Jadi harga atawa yum bahasa bak nanggroe-nanggroe nyang ka mudailat atawa leubeh-leubeh nanggroe di Eropa inoe, nyoe cukup iboh yum. Susah that item peugah haba dan hana that seunang tapeugah haba selain ngon bahasa droe. Tapi meuseu ngon bahasa droe, nyan cukup galak, walaupun kadang teuk kureueng roh tapeugah, tapi item peuroh awaknyan. Ya, tapi meuseu ngon bahasa laén kureueng galak jih. Nyan takalon. Jadi yum bahasa nyan, nyan cukup that-that brat yum. Jadi that iboh yum peukara bahasa. Ha, leubeh-leubeh geutanyoe nanggroe teugohlom maséh. Jadi bahasa geutanyoe bèk sampai gadôh. Bèk na jak Lhokseumawe, na jak Banda, bahasa Aceh ka meulipiek, ka liek, ha. Ha, jadi bèk lagèe nyan. Di geutanyoe inoe, Insya Allah, ka 18 thon taduek bahasa Aceh sang gohlom keulido. Jadi nyoe jeuet taba. Nyan. Nyoe peukara kultur. Kultur? Kultur. Ayah, ayah, mana ayah punya mula? Nyoe apa? Okey. Di mana? Mak belajar. Tarik ke dalam. Punya, ci baca, Yusuf. Traditionel brudepaar fra Aceh, Sumatra. Peue arti jih, ya? Nyoe spanduk nyoe pernah taba nyoe watèe tapeuturi budaya. Ya, bak awak Denmark nyoe, na taikot lam peureumeubeuet dalam peue macam-macam organisasi nyang teuka keunan. Nyoe tanyoe peuleumah tradisi atawa budaya geutanyoe Aceh. Ya, Aceh teutap na Sumatra, supaya leubeh ituho awaknyan dalam cukai Sumatra. Ya. Jadi nyoe hana patôt taba dalam aksi 26 Maret. Nyoe bendera lom. Ya. Jadi, lôn ulang balek. Nyang phôn that bendera, nyang keudua tulisan atawa spanduk, maksud lôn. Lheueh nyan tanyoe peureulèe cit megafon atawa pengeras suara. Jadi, sigohlom tajak bak saboh acara, nyoe barang harôh tacék mandum. Peue nyang harôh tapeuna, peue nyang harôh taba, nyang harôh na bak enteuk, watèe troh bak teumpat, ka hampir paham kan? Nyoe jeuet tacék mandum, peue mantong udép atawa hana, karena barang nyoe tapakèk watèe-watèe na acara sagai. Ya, langsung tu udép. Ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nah, berarti udép. Halo, halo. Halo. Halo, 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 halo. Sa, sa, dua, lhèe. Sa, dua, lhèe, sa, dua, lhèe, sa, dua, lhèe, sa, dua, lhèe. Berarti nyoe udép, patri peusit, insya Allah, teuma taba cit enteuk patri sirap, takot habéh-habéh. Jadi, tinggai dapur patri, kan? Jadi, alhamdulillah, nyoe pih udép mantong dan gèt mantong. Jadi, nyoe hana that rayeuk payah meusu. Ubeut dan meusu ka gèt deuh. Jadi nyoe peureulèe. Aceh Merdeka. Aceh Merdeka. Udah ni. Jadi. Aceh Merdeka. Terus semangat, insya Allah Aceh Merdeka. Gèt meunan, terima kasih keu mandum bansa Aceh dan rakan-rakan nyang ka neukalon video nyoe. Nyoe keuh buet-buet geutanyoe, tapeugèt buet meusti bak watèe. Jadi tapeugèt peue-peue nyan beurôh bak watèe dan bak teumpat. Meunan lam peukara aksi. Jadi peukara surat, nyoe surat hana mungken lôn peuleumah. Jadi surat teutap na. surat nyan jih hana mungken tapublik. Ya, gét meunan, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.